Ini kita mesti turun ke bawah. Sangat jauh. Masih ke sana. Ada yang lagi foto-foto selfie. Kak Wati tetap semangat. Oke. Lanjut. Perjalanannya masih jauh, guys. Jalannya sangat terjal, terjal bet. Ya. Nyan ban. Kiban gron ureueng kalon, ha. Tak gagah. Kiban, Mas Mahmud? Ya. Trok keunoe, Bang. Oh, Bang. Betul, betul, tiga, betul, tiga, betul, tiga. Apa gak rumah sawat tu sampai rumah, ya, yuk. Ayo, ayo. Lihai parang dari likot dah. Parang, parang, parang jih, han, parang pukul nah. Pattimura. Parang Pattimura. Kak Wati, semangat! Kita masuk ke hutan nih. Aduh. Kita udah di kebun yang dikelola Mama muda minta oleh bapak yang tadi ya. Itu ada anak-anaknya. Aneuk miet keunoe kajak, bèk ka plueng. Aneuk miet jih lihat lagi komentar hai belum. Anaknya. Anaknya. Masuk hutan kita, geng. Kita sudah sampai ke lokasi tempat kita mau antar sembako. Ini kita udah bersalaman sama yang mau kita tuju. Dan itu ada dua rumah. Yang pertama itu rumah istri pertamanya, dan itu istri keduanya. Oh, ada rumahnya. Ini di lingkungan ini hanya dua, satu kepala keluarga yang ditempati oleh 10 orang manusia, satu kepala keluarga. Luar biasa ini. Ni Bang Ajan. Siapa nama? Namanya siapa? Sonan, Sonan. Takim. Takim. Oh, Mak Kim. Padum, padum ka umu? Umu padum? Keupadum aku. Nah, Bang. Takim, yang orangnya merumpok ngon lôn tho. Droe keuh. Uji hang. Dago. Motor. Ih, berotot badan ni. Kita udah sampai di rumah tujuan ya. Ini anak-anak dari bapak yang kita kunjungi. Sonan. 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 Salam lé. Sonan Rono. Hah? Tami nan. Saya Upin, kamu Ipin. Nyoe Sonan nyoe. Botak-botak mandum ko. Kita kemarin baru pangkas ya. Baru pangkas kemarin ya? Ya, siap, dekku. Kak, aneuk ron padub droe? Ho dum. Keunoe, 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 mandum. Aneuk miet, inoe duek. Inan duek. Nah, ini ibu ini lagi sakit ya, guys. Lagi demam. Bisa, bisa. Padum trép ka tijok tu'um nyoe. Ibu, coba ke depan sikit, Bu. Ke dalam aja, Bu. Ke dalam. Ha? Apa Ibu cuba? Pak Mirza. Apa sadarah lé, Bu? Lagi ngasih obat buat pasien dia. Demam. Gimana, Jai? Jauh sekali perjalanan kita, ya. Totalnya kira-kira ada 3 jam berarti. Karena jalan yang ekstrim, ya, mulus. Tapi alhamdulillah kita sekarang udah sampai di tempat tujuan, di rumah bapak siapa namanya? Dan kita juga bersama dari Pembimas Muda. Ya. Kanwil. Oke, kita lihat ini. Perhatian kawan-kawan semua. Sini, sini, sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat siang, salam sejahtera buat kita semua. Yang saya hormati Pak Geuchik Gampông Bukit Sudan, kawan-kawan dari komunitas Maitri Karuna Jaya, dari komunitas Kami Peduli Bireuen, beserta kawan-kawan yang sudah bergabung di sini. Jadi, dapat saya sampaikan, kita sudah sampai di rumah Bapak Mawardi. Mawardi yang dulunya kita udah pernah kemari tapi tidak sampai. Nah, alhamdulillah hari ini kita sudah sampai di sini. Maksud dan tujuan kita kemari adalah untuk mengantar sembako, Pak. Nyan nyang phon lé, kita mau antar sembako untuk Bapak dan memeriksa kesehatan daripada keluarga Bapak. Nyoe, kamoe jak peugah bak droeneuh inoe, kamoe berharap aneuk-aneuk miet droeneuh neupeutreun. Neupeutreun keudeh bak rumoh keluarga droeneuh, nyang cara kamoe minta eunteuk tabeureuhah bacut, eunteuk tameureupe-reupe bacut sapo, tapeugét peue nyang jeuet. Nyan kamoe. Nyang penting aneuk droeneuh beujeuet neupeutreun, beujeuet jak sikula. Nyan kamoe harap dari kamoe nyang jak keunoe, mudah-mudahan droeneuh teubuka até, aneuk-aneuk droeneuh sayang nyang ubit-ubit nyoe beujeuet tapeusikula ideh di Desa Bukit Sudan. Kita koordinasi ngon Pak Geuchik. Pak Geuchik, nyan lah, support lah. Siap. Karena inoe meunyoe inoe kan jiôh that, sayang. Nyoe kan? Minimal ka tanyoe hana jak sikula kan, pike aneuk beujak sikula. Nyan lôn lakée bak droeneuh, eunteuk peue-peue nyang memang harus tapike, tapike dudoe eunteuk. Ya, Pak, ya. Jadi, kita berharap, Pak Dimas ni, kita berharap keluarga ini juga bisa turun ke bawah. Ada rumah keluarganya di sana. Kalau emangnya tidak layak, ya kita rehab. Nanti kita sumbang sikit-sikit seorang, ya. Oke. Kita bantu ini, ya, keluarga, biar dia bisa sekolah. Kalau di sini kan jauh. Ya. Ini pendidikan terputus. Sayang nih anaknya banyak. Itu. Kemudian untuk kesehatan, bagaimana anak-anak kita ini mau sehat, gizinya baik? Ya kan? Jadi, kamoe berharap droeneuh dari Bang Mawardi keudroe bisa na niet keuneuk treun keudeh, beujeuet tapeusikula aneuk-aneuk droeneuh nyang mantong-mantong ubit nyoe. Nyan harapan dari kamoe. Peu kheueh cara eunteuk, peu kheueh ladôm jak keudeh nyang mantong-mantong ubit kan lam jih jak sikula kan? Peuduek mak ideh saboh lagée tacakap barosa kan? Kiban meunurot droeneuh? Jinoe bak lôn meunoe lah. Lôn jinoe berarti jih di ka rumoh lôn. Walaupun keluarga, keluarga masing-masing. Laén-laén yah. Hah? Mak saja saboh. Jeuet ban pun miwoe. Jinoe rencana awak droeneuh na rehab rumoh nyan. Hana boleh, hana jeuet, hana jeuet. Hai bi. Teuma tapeugét rumoh keudroe neuh na tanoh? Tapeugét rumoh keudroe teuh hana tanoh tapeugét aju. Nyan ban. Meusti na minat awak droeneuh, berarti nyang lagée nyan. Rumoh, tanoh hana tanoh. Perlu manda peugah aju, terus terang. Hana tanoh ideh? Hana. Tanoh inoe? Nyoe bui woe lam penjara keunoe lam gli nyoe, Pak Paksi. Jeuet lah tapi aneuk miet hana sikula. Man hana sikula ni, dia kheun ABC je nyoe jeuet, jeuet. Oh, jeuet, wah han. Ti sulung. Nyang tu, ci tu. Nyang kali jeuet. Ya, ya, ci dek, ABC. Ci ABC dek. Ci. Ci kheun ABC dek. Guru jih soe? Dek. A, B, C, D, E, F, G, Nyoe bila nyang lacok ulèe mantong bi, nyang lacok ulèe habéh-habéh nyoe bak keudroe. K, Jeuet ubak nyang meununjuk jih mantong. M, Nyang laén na lom. P, U, Kabéh, eh? S, P, Mantap. W, X, Y, Z. Ya, jeuet. Keuneuk makan. Pat kalon? Hah? Pat lôn. Nyoe, nyoe ubit. Nyoe umu padum, ah? Nyoe aneuk bak ma nyan. Bak ma muda. Mu Isa. Mak dua kan? Nyoe laén mak. Padum bandum aneuk droeneuh? Aneuk lôn berarti ramé nyang ka ayah merantau na, dia ka ayah atau boh-boh. Berarti nyoe nyang tinggai sajan droe ni. Padum? Berarti di Baju tadi ada bawa turun? Kan lupa kan? Nanti hai bang, dia nak lôn nak bajèe nami, nanti ni acok bah. Wajéb baru sekolah. Wajéb. Wajéb buet. Ha? Tapi lôn nyoe hana teumpat. Maka jih lôn peugah. Maka jih nyang lôn peugah. Kamoe nyoe jak keunoe jak pike peugah komunikasi ngon droeneuh. Pike keuhai nyoe. Maksud jih ka meunoe, nyoe nyang pike kon keu droeneuh. Ka droeneuh jeuet tinggai inoe. Lôn hana peue lôn, lôn. Aneuk miet. Aneuk miet. Aneuk miet karena meunoe terlalu ramé. Kan hanjeuet jih belajar inoe kan. Cuba bak keuchik lah, nan tanda bak keuchik. Nyang murah-murah. Nyan bak ujong dah na nyoe tapeugah jih likot nyoe. Tujuan kamoe meupike keu ureueng droeneuh. Kan jak peue-peue droeneuh, ka minta solusi kah? Tapike sayang aneuk miet droeneuh kalon ramé that. Oke? Jadi, oke, clear? Ha, kasih obat. Anak-anak ada yang sakit? Anak-anak abang ada yang sakit? Anak? Hai, cit jih i terjun nan kata, kata dia. Ilôn hana lupa, hana lupa, sabar. Dong Dawi ni, apa ni, na buet uroe ngon nyoe dah. Kuria cari. Ya, nah. Ya. Mangat bagah na jodoh beliau. Hai. Jadi bukit dah. Nyan Nurdin. Ya. Di Kandar. Yuk, ada lagi yuk. Urun-urun sikit-sikit yuk. Kandar, eh. Yang ada tu, ha? Ada, ada. Pokoknya ada. Ini. Oh, jadi, oh, kami, ya, kami. Ada dua. Iya, Pak. Iya, Pak.